Sakhangdaba Singna Manipur People's Party ki President Ojogindro ki Imphal West ki Wangoi Police Station na konba top sipai da leiba mayum ki thongal da Chinese hand grenade ama thamjilamle. Amasung March kun fawba chathagadaba Central Board of Secondary Education CBSE na lauba chahi asi class 10 amadi 12 ki board examination sing ngasi dagi haukhre. Mayam bukurum jari adom ni yang biri basi Impact News ni ai pinki okram na hauji pungja si fawba gi maruiba pausing miyam da pizari. Sakhangdaba Singna Manipur People's Party MPP ki President Ojogindro ki Imphal West ki Wangoi Police Station na konba top sipai da leiba mayum gi thongal da Chinese hand grenade ama thamjilamle. Impact News na fangba pauda bom adu ngasi ayuk pung 9 makhairom tarakpa matamda Jogindro gi yum ngak senbagi thabak tauriba police personnel singna thengnarakibani. Bom laibagi pau hek fangbaga Wangoi Police Station ki OC na luchingba police team sing laktuna yengsin khi loinana bom madu state bomb squad ki team laktuna yengsilaba matungda laukhatkhi. Amaromda bom thamlamba aduga mari leinana MPP ki President Ojogindro na Impact News da phongdorakpada ngasi ki bom adu MPP ki anoba president ni haiba masana masabu claim tawzariba L Krishnadas na luchingba kangbu aduna lalahulup KCP People's War Group ka manaraga tawba mali. Maru oina haukiba numit kharani asida KCP People's War Group na ka hena ki halakpa lai haiki loinana asigumba MPP ki party manungi chahetnaba amada lalahulup amana hekta yausilakpa asisu makhata na tawbiganu karigumba ngasi ki bom aduna pokhairamba thoklabadi mara laizadaba miyoi kayasu misimina asok apan nanglambasu yai haiki. Ningsing bayabadi MPP ki state asigi khwaidagi liba regional party ama oribani adubu thaupuriba singi marakta yetnaduna Hauzik President ahum laiduna tongan bakanglup ahum thokna lairibani. Hauzik laibadi ai lokthokna bugidamakta threaten tawba kihanba sigumba kaya lakpase masi yamna laibak thibani hina lawe ngasi mak bom leramibsi ai makoi gi hen yarangani habisi ai singnadaba ngamde matungda amhona political party singna tawjaba thabakta karigumba kanda sigumba unlawful oiba outfit oiba adugumba organization kayana khut thingjanba aduga paisa extortion paisa khaiba aduga demand tawba sigumba si tawbirakanu. More town manung fauduna chatliba amadi Indo Myanmar Friendship Gate number 2 da tariba lambi ki mafam kayada kongkhut ngakta ngaibana miyam gi chatok chasinda chauna awaba mayoknari. Lambi sing asi nongju thayok dringe ki mamangda semjin biu haina Maite Council More ki President M Thoibana lenga ki pukning chingsilakli. Council asi ki office da paumi sing unaba amada Thoibana lambi sing asi nongju thayok dringe da semjin bidaba taragadi miyam ga loinana akanba khongjang changsilagani hairakli. National Highway की लंबी थोंग अमदी मोरे टाउन की लंबी थोंग की फिबम याम थिन सोक्सल हंजिल हंजिन सुक अखोय कयामु हाइजखरे हौजिक लाइरिबा लंबी सिदा अखोय थबक सुबा होरमगा लेपखि बाइसे करिगिनो हाबिसे अखोय खंजद्रे मरम मदुना नोंजु था यौरत्रिङैदा अथुबा मतमदा सेमजन बिरगदि अखोय पुनमकि याइफबो ओइगनि अदुना तदना थेंथदना नोंजु था मतम यौरलबदि चंचिनमम थोकपा खोंजंग कयामु चंचिलकनि हाबिसे कॉन्ट्रैक्टर अमदि ठिकादार किना मुन्न खनबियो. Ukhrul District ki Tangkhul Nagalong ground da ngarangdagi chatharakhiba Naga Furup ki khwaidagi chawba maru marang hunbagi kumhai luingai ni ngasi loisilagani. Kumhai asi numinini chupna oneness through culture haiba wakhalonda United Naga Council UNC ki mityang makhada state level organizing committee na sinduna pangthokpani. Festival asida ching amasung tampa ki CSO sing yauna tongan bakanglu furup kayana saruk yari thorom asigi saruk ama oina cultural program kayasu utli. One of the most important unions of mankind should be held. The owner of the vehicle is requested to please park away the wants to convey to all the Naga tribe that Hairok
Part 3 Champrathong Makhongda Laiba TN Memorial Academy da Hairok Part 1 Maning Lekai Youth Club MYC Club ki volunteer amadi Lekai Miyam na chana thaknanaba amadi atay potlam kaya mating pangkre. Ningsing bayay hawkiba February 13 gi numidangda TN Memorial Academy Hairiba School asigi classroom yauna boarding ki saruk sing may chaktuna amangata kaya thokibani. School asigi mahayroi singna thengnariba awaba adu yenglaga kharada oirabasu koknabaki pandamda sel oina lupa lising nifu mariga chatruk nifu phau sangbai tara humdoi Iron Godres ama Firol amadi atay potlam kaya yauna club asigi chief advisor KS Ibomja amadi Laikai Miyam na academy asigi founder Taurangbam Gyaneshwar alias Inauda mateng pangkibani. Matang swice the break amalawzage break ki matung da CBS na lawba chahi asigi class 10 amadi 12 ki board examination sing ngasi dagi hawkibagi paw amadi Manipur amasung malem gi tongan ba ipaw sing puduna lakchage impact news pumiyeng taduna laibiu mayamba muka na taram na ukchari bulletin asigi makhata ba paw miyam da pizari Central Board of Secondary Education CBS na lawba chahi asigi class 10 amadi 12 ki board examination sing ngasi dagi hawkre March kun fawba chathagadawriba class 10 gi board examination asida mahayroi punna lakh 19 gi lising marfumapan na saruk yari March kun thra fawba chathagadawriba class 12 gi board examination asidana mahayroi lakh 19 henbana saruk yari Board examination asigi mangoina na Central Board of Secondary Education CBSE ki Secretary Anurag Tripathi amadi CBSE ki Chairman Anita Karwal na mahayroi singda yaifa mangol pi bagal loinana stress leitanaba appeal tawki Board ki chairperson Anita Karwal na mahayroi singi mama mapa oiba singda mahayroi sing buning thina yengsin bina bacherol sing sukha haiki Panbaya badi Anita Karwal na mamang dasu mahayroi singda motivational letter iduna thakiba laikhrabani China da coronavirus na sihankhiba migi masing lising amaga chaunga sukre Nongmada anova virus asigi case lising manga lakhibaga loinana virus asigi case lising homfu manga sukre laikhidraba sing adugi manungda health worker taru amadi amasu yawi hairi virus asi ngakthoknabagida China na yuan billion marfuga dasmik manga lauthakre Tokyo da laiba Indian Embassy dagi thadorakpa report amagi matung inna Diamond Princess Cruise ki Indian crew member ahum amasu positive oire hairi India ki oina South Korea amadi Japan dagi lakpasing akhanaba screening taunanaba laibak asigi airport kunga mathoida thabak laukhatle hairi New Delhi dang asi Prime Minister Narendra Modi amadi Portuguese ki President Marcelo Rebelo Sousa wari sananaba defense culture amasung yoga yauna yanache taramari khutyek pinakre India amadi Portugal ga mari leinana sesin hannaba oina khutyek pinakhiba yanache taramari asida defense investment transport culture sports yoga amasung industrial yauna intellectual property rights sing kaya yauri Amaromda President Ramnath Kovind na India amadi Portugal anigi sel thumgi maridasu hena fagatpada natana two-way investment su hengatle haiki amadi Portugal gi International Solar Alliance ta yaunanaba khananabasu makhatana palli Hauzik chathariba Hero I League ta ngasi Churchill Brothers amadi Aizol FC anina lamba thengnaragani Hairiba match asi numidang wairam pung manga taba matamda Goa gi Fatorda Stadium da sanagani league asigi ngarang sanakhiba league match ta Mohan Bagan na Neroka FC bu yamna lakchana panjil taruk anida maithiba pikre West Bengal gi Kalyani Stadium da sanakhiba match atuda Mohan Bagan gi panjil adu Fran Gonzalez na match ki tara kunmari amadi nifu manga suba minute ta panjil ahum Fran Morante Baba Daivara amadi Alexander Romario na match ki tara humdoi kuntra taret amadi humbudra suba minute chankibani aduga Neroka FC gi panjil adu Tete na Philip Aja amadi Shiva Singh anina match ki nifumathoi amadi nifumanga ga minute ani shuba da chankibani
Hojik chathariba Indian Super League ISL 2019-20 da ngasi Kerala Blasters amadi Bengaluru FC anina lamba thengnaragani. Hairiba match asi ngasi numidang pung 8 makhai taba matamda Kerala gi Jawaharlal Nehru International Stadium da sanagani. League asi gi ngarang sanakhiba league match ta Odisha na North East United Pupanjil ani amada maithiba pikre. Odisha gi Kalinga Stadium da sanakhiba match aduda Manuel Onwu amadi Martin Paris Guides na match ki nifutaret amadi humbudrani to shuba minute chankibani aduga North East United ki panjil aduna Martin Caps na match ki kungamani suba minute chankibani. Aroibada bulletin asigi headlines amuka hana miyam da thamjari. Sakhangdaba Singna Manipur People's Party ki President Ojogindro ki Imphal West ki Wangoi Police Station na konba top sifai da leiba mayum gi thongal da Chinese hand grenade ama thamjilamle. Amasung March kun fawba chathagadaba Central Board of Secondary Education CBSE na lauba chahi asigi class 10 amadi 12 ki board examination sing ngasi dagi haukhre.